tos seca o con flema. Estas infusiones mágicas con hierbas medicinales te ayudará a calmar la garganta, aliviar la tos y respirar mejor en minutos. Aquí te dejo una lista de las más efectivas. 1. Tomillo. Expectorante, antiséptico y relajante. 2. Malva. Suaviza la garganta y alivia la tos seca. 3. Eucalipto descongestionante y expectorante. Despeja las vías respiratorias. 4. Flor de saúco. Sudorífico. Alivia resfriados con tos y fiebre leve. 5. Jengibre. Antiinflamatorio y antibacteriano. Calma la irritación de garganta. 6. Yenten. Calma la tos seca y alivia la inflamación de la garganta. 7. Hojas de palto. Expectorante. Ideal para gripes, resfríos y congestión. 8. Flor de tilo. Alivia la tos seca y la garganta irritada. 9. Menta. Refrescante. Ayuda a respirar mejor y alivia la congestión. 10. Orégano. Expectorante y antimicrobiano. Las puedes usar en infusiones, desde una sola hierba o puedes preparar una tisana, combinándolas entre ellas. Y no olvides suscribirte a mi canal.